Naipayan ti kabaruan am nama ti agricultural sector kang runaanen digiti garlic farmer iti probinsya, babaen iti naisayangkat a 4th Garlic Festival anaangay ti Garlic Research Center ti MMSU iti siyudad ti Batak. Sumagmamano ka diti nakipagpartisipar ti aktibidad ket digiti garlic farmers iti probinsya. Taipei Economic and Cultural Office in the Philippines, Taiwan Technical Mission in the Philippines, Japan International Cooperation Agency ken na dumadumapay a masekna na government agencies. In Taiwan program here, almost 1.5 years, we help continue to work with the local farmer and together to work the garlic. Original garlic is like this one, this big one. But now we improve and with the Japan also will be value adding. So the garlic will big one, more this one. This festival is more than a celebration. It is a research-anchored platform that promotes innovation, strengthening farmer and market linkage, and brings together academia, government, and farmers and the private sectors to address challenges in garlic industries. Babaen ti panakibinulig ti pagilian kaditi international partners, manamnamang at adupay ti maipaay nga oportunidad iti agricultural sector. Collaboration with international partners strengthens local capabilities and opens door to global opportunities. The Garlic Festival is a celebration that helps keep Ilocos Norte's garlic industry thriving. Each year, it's bring together farmers, innovators, and stakeholders to share ideas, celebrate our culture, create new market opportunities, and provide pathways that improve livelihoods and secure the future of garlic in our province. Dito'y payaan ipakamoy ti publiko ti agserbi a garlic mascot. Naibidamet diti na dumaduma a garlic-based products kaditi na arkusa na booth kasi ti black garlic, ice cream ken cookies analaukan ti bawang ken dumapay. Saan laeng aramen kaditi paborito amakan, ti mauawagan ti white gold wenno bawang ket maibilang ti asimbolo ti kangrunaan na pagsapulan iti Ilocos Norte, ti maibilang a garlic capital iti Pagilian. Ti Garlic Festival ket nagbalin awagas tapno na daddapay a maitag-ay dagiti mannalon ken mabigbig dagiti kontribusyon da iti agricultural sector. May sinimanong Vicente kaditi proud garlic farmers iti probinsya. Kuna nang itilaksid adak kalapan nubok para kaditi mannalon ti ngumingina presyo ti petrolyo, maragsakan gapot na babaen ti Garlic Festival at adda mariknana ti agtultuloy a suporta para kadakwada. Kita nakamamet sir, idi last year, ala kinapudno na, da kami tinanga bagi ti pinaka ti pasukin, ti garlic. Kita naguyugoy kami sir nga talaga nga umay. Kasi ni Apo Mayor ni alagad iramrami intero nga pasukin. Alagad da kamamin ti manggamulo tapno napimpintas matlang iti pinaki kamayot mi ti kastoy nga festival sir. Timet press conference na pagsasaritaan diti agdama panubok asang sangwen diti garlic farmers ken naibingay diti na dumaduma a kapanunutan tapnon maipaay ti moderno a solusyon para kaliti mannalon. Mark Magdirila, Balitang Solid North.